Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laylatul Qadar gi matangda wafam amakhaktang khanganjage madudi Laylatul Qadar habadi sabai qadar gi ahing asi amakhaktang ni amasung masi gi matangda ikhoina khangjingadabasi kaino haiba kanda aina lairiba country adugi matungina Laylatul Qadar ka ahing asi oigani haibadi Arab ka ikhoi ga sida khar khena balai ikhoi dana kharangan ne na kharangan na nongale pungani mo hana pungani ni makhai homuki jang da duga makhoi dana khar theng thana nongan basi ketaw sida khar khena balai sumna to country singa ju khar khena badum lerang bane adu haining yo pot sidi karino aba kanda Laylatul Qadar si mafam dugi mana lairi mafam dugi ahing dugi matungin na adugi rahmat barkat singa do Allah tabaraka taala fangan bigani sigi ahingsi mafam tongan bagi matungin na tongan na adum Allah na tugi fazilat adum lahan bigani maduda masigi matang de koina arab tana madawai koi sana ma wai dana maram warga arab ki oi bana mitu de koi su oi gada men khalla kala Laylatul Qadar gi sigi ottaba masingda ide tuma suda masingda koina thi gida mi khot gada me habse laite habdu se aran mafam ne ikoi gi lamdam sigi ikoi gi mafam sigi matungin na ikoi sida lairiba namit parmani kuntaini soba hing natragana kuna pani soba hing kulumdoi ni kun mangani soba hing sing sigi sidana hena hoi galena la nabina haram banina ikoi gi mafam sigi oi ba masigi tarik sing asida ikoina Laylatul Qadar gi fazilat sing do kana phangona gi damakta ahing sing asli koi ibadat ke khal tawgane masung ahing asli koina hendok thoi dona ibadat tawgani ado ani so fam mana Laylatul Qadar gi tongan ba akhanna ba namaz somena son gada bani haiba leite amasung ahing asigi tongan ba akhanna ba ibadat leite ahing sidai koina yamna nafal namaz soliba matik fabeli amasung namaz aduda akhanna basura son gada bani haiba sulaite namaz sidai koina son gada basura si aina faridu adugi manung de khwaidigi hena sang basura singdu adu son mana de hena fai amasung sigi ahing sidai koina namaz solaga ruku sanga tauba sajda sanga tauba ruku sanga tauba haibsa ruku gi tasbih masing yamangani loina nei koina arbina dua fa ba taragadi arbida dua tawgani sajda da suruku da so karigomba arbina fa da boy ba taragadi aigi thamoi da pukning da khaktang aigi aninga pamba sing durku da sajda da leiraga aigi aninga pamba sing do Allah da gi ni jagani sumai tawdna namaz taware tasbih da ware tilawat ta sumina tu to ibadat sing da koina matam se ahing si len gani aduga ahing si pumnamak ahing si chupa matum da belai badu adu sunna nate aseng bagi dingai haktang to matung da amok hawgat laga ibadat to badu sunna ne ikoina tasbih istighfar toba yam tawgani amasung ahing sida Allah gi nabi na Aisha takbi kiba Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni hariba du'a sai koina son gani amasung Allah ni jagani ikoi guna ko pina ba Allah da hai jagani isa khakki oibusu du'a tawroi pure ummate muslima asigi du'a tawgani loina na isa ki darkar oibu singli jagani ikoi hujung musalman singna maithari iba amasung musalman sing si chobi iba musalman singda atopa jati singna topa kom singna topa community singna awaba pirik libu sigi matang da Allah da ikoi mateng to bina ba masung khogi iman mazbut oirakna ba iman si mapung fa iman oirakna ba kita makta ikoi pum na makita makta musalman pun na makita makta Allah tabaraka taala da hai jagani